ayın yüzeyinin suyla kaplı olduğunu iddia ediyor. Vallahi çok olabilir. Evet. Yani kuantum dolanıklığının mümkün olmadığını neden savunuyor? Einstein'ın büyük yanılgısı, o kadar çok büyük yanılgısı var ki. Ya diyor ki denklemi demek ki bir şey yanlış yaptım. Çünkü buna göre evren genişliyor. Nasıl oluyor? Direkt diyor ki işte bakın bu benim en büyük yanılgım. Daha geriye de gittiğimizde, işte Thomson'dan daha geriye de gittiğimizde çok ilginç iddialar da ortaya çıkıyor. Da Vinci herhalde mükemmel bir deha olduğunu tüm dünya biliyor. Herkes kabul ediyordur herhalde. Ayın yüzeyinin suyla kaplı olduğunu iddia ediyor ama. Vallahi çok olabilir. Evet, yani daha geriye gittiğimizde iddialar biraz daha tırnak içerisinde söyleyeceğim saçmalaşıyor. Ama biz şeye gelelim, o döneme gelelim, bahsettiğiniz döneme, Einstein'dan bahsedelim. Kuantum dolanıklığının mümkün olmadığını neden savunuyor? Bir de basit bir şekilde kuantum dolanıklık ne demek? Bunu açıklayabilir misiniz? Tamam, peki şimdi bu belki başlı başına uzun bir program olabilecek bir konu aslında. Bununla ilgili de şöyle manşet atarlar hocam, siz de bilirsiniz. Einstein'ın büyük yanılgısı diye. Evet, ya şimdi bu arada bunu hemen söyleyince bir... Donald Goldsmith'in öyle de bir kitabı var. Bu isimde bir kitabı da var yani. Evet. Bu arada yalnız yine de bir parantez açayım. Einstein'ın büyük yanılgısı, o kadar çok büyük yanılgısı var ki. Bunlardan mesela bir tanesi işte evrenin genişlemesiyle ilgili yanılgıdır. Ondan sonra bu da çok hani kendi kendine yanılgısı olduğunu kabul ettiği yanılgılardan birisi bu. Çok kısa ondan da bahsedin isterseniz. Olur yani şimdi Einstein... Hubble'a kadar biz zaten evrenin genişlediğiyle ilgili hiçbir bilgiye sahip değiliz. Evet, yok. Zaten başka bir şey söyleyeceğim. Hubble dönemine kadar, yani biz 1910'lara kadar aslında evrendeki tek galaksinin içinde yaşadığımız Samanyolu olduğunu zannediyoruz. Yani başka bir şey yok. Bakıyoruz etrafa, işte yıldızlar falan var. Bir de yıldızların haricinde böyle birazcık böyle şeyler var. Güneş. Böyle bulutsu gibi, çok böyle teleskopta tek nokta gibi çıkmayanımsı bir şeyler var. Ondan sonra onların her birinin bizim Samanyolumuz gibi içerisinde yüz milyarlarca yıldızın olduğu başka galaksiler olduğunu biz ancak 1910'larda keşfedeceğiz. Yani bakın, bu aslında bir parantez açıyoruz ama bilimle ilgili yanılgılar falan derken dikkatinizi çekmek isterim. Biz bundan 100 yıl öncesine kadar gökyüzünde gördüğümüz o ışık noktalarının çok büyük bir kısmının yıldız olmadığının bile farkında değildik. Düşünsenize. Yani bırakın galaksilere bakıp da evrenin genişlemesini, galaksi diye bir şeyin olduğunun bile farkındayız, başka galaksiler olduğunu. Neyse, şimdi Einstein genel göreliliklerle ilgili denklemlerini yazıyor ve o denklemleri bir ana hatlarıyla çözmeye çalışıyor. Şimdi bizim bilimde iki aşama var diye bakabiliriz isterseniz. Bir, elimizdeki gözlem ve deneyi açıklayan bir kuramın ortaya konması, matematiksel bir kuramın ortaya konması. İki, o matematiksel kuram, elimizde bir denklem, o denklemin çözümlerinin bulunup oradan yeni bir teknolojinin çıkması ya da yeni bir deneylerin yapılabilir hale gelmesi, tamam mı? Şimdi Einstein denklemlerini ortaya koyuyor. Koyduktan sonra onu bazı özel durumlar için çözümünü üretiyor ve o çözümlere bakarak diyor ki işte şurada şey vardı, Merkür. O Merkür'ün hareketini bu denklem şöyle açıklar diyor. Güzel. Şimdi bir iki tane böyle şeylerimiz. Ama bir de bir denklemini sadece Güneş sistemindeki veya işte ne bileyim küçük gezegenlerin hesabında falan değil de bir de dünyanın, yani evrenin tamamı için uygulamaya çalışırsak nedir diye bir hesap yapıyor ve o hesaba göre denklemi olduğu gibi bıraktığı durumda şeyin sürekli genişleyeceği gibi bir sonuç ortaya çıkıyor, tamam mı? Ya da daha doğrusu evrenin genişlemek veya küçülmek zorunda olduğu gibi bir şey ortaya çıkıyor, tamam mı? Ve bu da o dönemki felsefi bakışımıza ters. O dönemki felsefi bakışımız evren geçmişten geleceğe kalıcıydı. Bir anlamda evrenin başlangıcı yok, evrenin bitişi yok. Bu bir sürü bilim insanı arasındaki dominant felsefi bakış bu. Ve tabii Einstein bunu görünce ya diyor ki denklemi demek ki bir şey yanlış yaptım. Çünkü buna göre evren genişliyor. Nasıl olacak? Onun üzerine denkleme diyor ki bir dakika, ben bu denklemin yanına şöyle bir tane ek bir faktör yazayım. Bir eksi bir şey koyayım. O eksi şey o büyümeyi durdursun. Böylece de evren hep aynı büyüklükte kalabilsin. Sonra işte 1910'ların arkasından işte Hubble gibi insanlar geliyorlar. İşte galaksileri önce fark ediyoruz. Sonra o galaksilerin giderek bizden uzaklaştığını fark ediyoruz. Sonra oturup da bütün veriyi bir yere koyduğumuzda bayağı evrenin genişlediği ortaya çıkıyor. İşte o noktada Einstein direkt diyor ki işte bakın bu benim en büyük yanılgım o sırada. Kendi de kabul ediyor. Yani çünkü ilginç bir şekilde elindeki veriye bakarak ve iç tutarlı olan bazı fikirlere bakarak yazdığı denklemde içine felsefi bir şey sinmediği için düzeltme ihtiyacı duymuş, değil mi? Çok ilginç. Ve bu o anlamda yani gerçekten yanılgı. Yani bir bilim insanının kendi dünyaya bakışının yaptığı bilimi nasıl etkileyebileceğine belki de en güzel örnek bu. Ve sonrasında ama iyi bir bilim insanı olduğu için deneyle ve gözlemle veri gelip de o felsefi pozisyonunu yıkabildiği noktada hemen bu benim yanılgımdı deyip geri adım atabiliyor. Bu diğer sizin dediğiniz işte dolanıklıkla ilgili olan kısım sonunu göremeyeceği bir yanılgı. Yani işte... Yaşasaydı bir iki sene öncesine kadar sanırım o bir
bir Nobel de getirdi değil mi yakın zamanda? Evet Einstein, Podolsky, Rosen beraber yazdıkları bir şey var. Kuantum yani bu konuyu çok girmeyeyim ama Karmaşık olduğu için çok karmaşık girmeyelim. olduğu için ama kabaca şöyle söyleyelim. Birbirinden mesafe olarak araları açılmış ama birbiriyle başlangıçta bir şekilde etkileşime sokulmuş. Kuantum Parçacıklar. mekaniği gösteren parçacıkların birbirlerine çok uzağa gitseler bile hala bir sistemin parçası olarak davranabildiklerini iddia ediyor kuantum İletişim mekaniği. halindeler yani. Bir anlamda iletişim halindeler. Yani özellikle iletişim halinde demedim. Özellikle bir sistemin parçalarıymış gibi dedim. Hani birbirinden ayıramadığımız bir bütünler. Ve bunlar bir bütün olduğu için de birinde bir ölçüm yaptığımızda işte acaba sen buraya mı döndün, buraya mı döndün diye bir ölçüm yaptığımızda o ölçüm otomatikman sistemin diğer yarısını da etkilemiş oluyor. Bu Einstein'ın bir sürü gene felsefi pozisyona çok aykırı bir şey. Einstein'ın bütün kurguları işte ışık hızıyla ilgili özel görelilik, genel görelilik, lokalizasyon üzerinden, yerellik üzerinden kurulu. Yani hiçbir şey diğer başka bir şeyi yanında olmadan etkileyemez. Temas halinde değilse. Temas halinde değilse etkileyemez. Bunun üzerine kurulu bütün kurgu ve çok da sağlam bir prensip. Bu Einstein kuantum mekaniğindeki bu özelliği yakalıyor. Hani kuantum mekaniği matematiğinin böyle bir şeye işaret edeceğini, böyle bir sistemin iki parçasının çok uzakta olup hala birbirini etkileyebiliyormuş gibi olabileceğini fark ediyor. Ve onun üzerine kalkıyor diyor ki bu kuantum mekaniğinde bir arıza olması lazım. Yani evet kabul ediyorum. Ben de başlangıçta işte ışığın tanecik olduğu ile ilgili hesapları yaptım. Nobel ödülünü hatta oradan aldım. Ama gene de bu kuantum mekaniği arkadaşlar ancak bir yere kadar getirir bizi. Bir yerde bu çatlaması lazım diyor. Ne zaman? 1930'ların ortasında. Sonra uzunca bir süre bu konu kabaca rafa kalkıyor. Çünkü söylediği seviyede ölçümleri zaten yapabilmekten çok uzağız. Teknolojimiz ona uygun değil. Felsefi bir çeşit tartışma gibi masada kalıyor, tartışılıyor falan. Sonra yavaş yavaş teknolojimiz ilerledikçe aslında Einstein'ı rahatsız eden kısmın kuantum mekaniğinin doğal bir parçası olduğu ve o doğal parçanın evrende bırakın hayata geçmeyi onun sayesinde teknoloji çıkarılabilecek bir özelliği olduğunu özellikle 1970'lerden 80'lerden sonra peyderpey geçiyor. Ama tabii bu arada gariban Einstein rahmetine kavuşmuş oluyor. O yüzden bu yanılgısının bilincinde olmayarak ölmüş. Ama bence bu yüzyılda yaşıyor olsaydı, buradaki deney sonuçlarını görseydi hala içine sindiremezdi ama gene o daha önceki yanılgısından dönebildiği gibi burada da dönebilirdi. Evet. Bir de Tesla ile karşılaştırdığımız zaman Einstein'ın ikinci dönemi diyebilirsek, yani sizin tabirinizle yapıyorum. Daha huzur içerisinde geçiyor gibi. Çünkü Tesla hayatının son döneminde hem maddi açıdan çok büyük zorluklar yaşıyor hem de dediğiniz gibi o psikolojik kendi felsefesi, kendi dünya görüşünü anlatamamanın, kendi ifade edememenin sıkıntılarını yaşıyor herhalde. Evet. Einstein ona göre daha huzurlu Einstein bir tabii çok daha bölüm. o anlamda avantajlı çünkü artık kendini ispatlamış. Bir de bir insan. Yani Einstein çok dünya olaylarıyla ilgili de çok iyimser ama aynı zamanda çok olayları düzgün okuyabilmiş bir insan. Bu işte Oppenheimer'la falan ilgili şeylerde de gündeme geldi. Yani Oppenheimer'a zamanında ya da sen boşa yürek çekiyorsun diyor mesela 2. Dünya Savaşı'ndan sonraki değişik olaylarda. Akıllı bir adam. Onun için daha huzurlu devam etmiş Einstein. Allah hepimize böyle bir şey göstersin. Amin. Bilim insanlarının, önemli şahsiyetlerin yanılgılarından bahsettik. Bir de uzun bir süre geçerliliğini sürdüren ama günümüzde tabii ki büyük bir yanılgı olarak bilebildiğimiz hipotezlerden, kuramlardan bahsedelim.